Ko Kansau, Seitual, Singgial, khuathum pawlpi cih khat nei in ah, Singgial ah crusade bawlsiate a tunteh upapa Pa Cin in ah Seitualte va zawn, ko Kansau teng zawn in crusade sim a, pasal hat teng pai khin. Tua khit teh galkapte porter zong ang pai. Pasal khempeuh crusade sim a pai ahih ciang kei crusade sim nuam lo pa hong kiman. Awi, ta bek ing. Singgial ah hong kikhah, crusade a bei lam na hi ta. A bei lam a lap Langdo Khup pen crusade bei kuan zan khat Topa mai-ah ka ki-ap pen Langdo Khup kikhelna bek hi lo, mi tampi kikhelna hi dingin Topa na sem ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tuni takin zong i CTBA pawi pen Topa in na lamdang pian nadingin hong zang ding hi ci ka um hi. Nangma kikhel hun hi ding hi. Nangman vangliatna na ngah hun hi ding hi. Topa gam adingin na kipiak ni hi ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ute naute, tuni takin limtakin thu ngen khawmin ki-apna zong nei khawm leng ka ut hi. A gam le a dikna zong masa in, Topa gam zong masa ding. Tua gam hong piang ta hen ci un, Jesu in ci. Tua gam, tua vantung gam pen note sungah om hi. Na gam hong piang ta hen cih pen Pasian in hong piangsak suk ding hi loin, aman a sep ding teng Jesu Khrist tungtawnin ama lam pan sep ding khempeuh zo in ah, na gam hong piang hen a ci ding pen eite hi in, Pasian gam a piangsak ding pen nang le kei. Halleluiah. Halleluiah. Khristiante in Pasian gam mite sungah phuh ding sangin biakinn hoihhoih kidem ding, air condition nuam mahmah sung khawng kikhop ding, leitung temple lam ni lo i hih manin tun Europe gam khawng, America khawngah biakinn hawm tam lua. Mi sungah lam lo kha, na gam hong piang hen kici lo kha. Tua ahih manin tuni-in ah i thulu hoih ka sa mahmah a, i gamah Pasian gam a piang hiam cih dotna lianpi i tuah laitak, i kim i kiangah khamtheih guihtheih in challenge nasiatak hong bawl hun laitak, piangthak taktak kua teng, tapidaw taktak kua teng cih hong kisittel laitak, i muhna khempeuh beng lei a suahna, ei gam bek hi lo-in hua Singngat gam pek pan hong kipan suksuk hi a, Seitual thang hong paisuk hua, Dimzang Kawlzang holhsuk dong a, Zomite tenna khempeuh beng lei a kizom. India-te zong peng lo, Kawlgamte zong peng lo. A vek uh a Khristian vive. Sawmah khat bang a beng a kikhiatna nangawn om ci zen ahi ve. Ahih leh i gamah Pasian gam a piang hiam, beng gam a piang hiam, ngaihsut ding hun ahi hi. Tua ahih manin tuni-in Pasian gam a piangsak dingin Topa nang le kei hong deih hi. Halleluiah. Mite in leitung hauhna bek a zon laitakin, mite in ah khangual dem nading bek a zon laitak, sep theih khempeuh a sep hun laitakin, Jesu adingin a citak ding, Pasian gam a pian nadingin na a sem ding, Pasian gam a piangsak dingin. Halleluiah. Halleluiah. Mite uh a gamla pipite zong i vei ding hoih mah. A masa penin, Pasian aw, na gam kei sungah hong piang ta hen, tuni takin ci phot ding hi hang. Na sungah Pasian gam hong pian taktak leh Pasian in thu nei ding hi. I gam lo ngal a kivai kihah, thuneihna kinei thei lo. I khua lo ngal ah mi khua va kihausa thei lo. Pasian gam hong piang hen cih teh, Pasian aw, kei pen nang zing vaihawmna sung hi ning. Hih gamah nang na deih bangbangin vaihawm in, suk in na cih leh suk ning, to in na cih leh to ning. Hih gamah, Langdo Khup gamah, Siapiang gamah, Nangmah Khrist Topa mangin, hausa semin, kumpi semin, nang thuneihna hi hen. Tua pen pianthakna taktak ahi ve. Halleluiah. Hauh theih nading khempeuh hih zelzul mawkin sawma khat khawng tampipi khian Pasian in hong maisak ding sa mawk. Ngah lo ve. Pasian in deih lo hi cih thei kik hen, sem teitei in, kisuang ih cianga, tukum crusade ko hong la nung, tukum pawi ko hong la nung, i biakinn ceiling khempeuh ko innkuan in hong si nung khawng ci. Pasian nuam dek lo. Saul in mihing ganhing kumpi inn sung dong a veka that ding Topan thu pia hi. Order suah hi, a meng pia hi. Saul in kumpipa hong hingkaih, bawngte hong hingkaih, bang hangin a vekin that khin lo. Topa cih mang lo. A khial lam amah le amah kithei, khial teitei. A lungnuam nawn lo ahih ciangah hih kumpipa ka thah loh pen Pasian na kheh ngel dei teh ci-inah Pasian biak nadinga bawngteng a hing hangkai ngelngalin hamsak biakbuak. A hih ding khat hih lo. Topa deih lo khat hih. Kisuang lo ta, ka Pasian nuam het lo dei teh cih thei. Biakna limtaka meihal biakna bawl ding ci-inah bawngte khawng ham ngeingai a hong kai. Pasian nuam dek lo. Pasian nuam dek lo. Pasian deih loh, Pasian awi lohna khat semin kisuang pianin Pasian maivilna ngah i sum khawng tampipi pia, i neihsa khawng tampipi pia cihte Pasian i deih dek lo. Saul, nang hong kinolh ci lel ai. Gampalak a om David za kipia ai ve. Judah siakah zong Jesu zuak kha mawk, kinaksik lua, kisuang lua. Kum 3 val Jesu nungzui mawk ahih ciangah kinaksuan lua, a sum teng biakinn ah va ap. Pasian nasepna bekin kizang hen, hih zah a ka khialh lawmlawm, a lompi a, a sum va ap. Siampite in na deih lo. Mi thahna sum pen Pasian sum tawh koihkhop ding kilawm kei. Nang la kik in. Judah in la la kik ngam lo, biakinn sungah theh. Biakinn a om ding a kideih lo ahih ciang nawhtaka kilakhian, khualsi gamsite vui nang a han leina ni ei cia tua kizang. Pasian deih lo sum tampi tak na neih leh na tate luangphum nading han leina kizang ding. Kiman lo. Kiman lo hi. Tua ahih manin na gam hong piang hen i cih leh Pasian gam a pian theih nangin Pasian deih loh singkung lopa, vanzat hoih lo khempeuh, ngaihsut hoih lo khempeuh hih sung pana hahkhiat phot kul, lakkhiat phot kul. Sum khawng a thupi luan ngaihsun kei un. Sum khawng tawh Pasian biak sawm lo ding. Saul in mawhna khat bawl kha khin, kisungsia lua. Pasian biak kul ei, gan lompi hong kai hang, Pasian in tua biakna sang lo hi. A kumpi zan nolh hi. Judah siakah zong kisik lua. Biakinn sungah a sum khempeuh a va ap hang kideih lo hi. Han leina in kizang hi. Bank lei khawng pana na ngahte uh, number 4 zuaka na ngahte uh, zu zuaka na ngah, mi sih nading khat peuhpeuh na sem a, mi ta mi naute khansih nading nasepna tawh na ngah sumte pen biakinn ah paipih lo ding, sawma khat khia lo ding. Man lo a man lo tavang lah no innkuan in a vekpi a ne lel ding. Biakinn khawngah va lah dih lo. Na khangtawn uh a, na nambup uh a, Pasian in hong nolh thei hi. Saul tua mawhna hangin Pasian in a nolh vanglakte a tate nangawnin nolh mang. David tungah gam khempeuh kipia hi. Tua na lamtai innte hun khatte mi khat a ding hi thei, na behte zong ahi lo khatin, sum nei khatin lei a, a ten lel hun a tung thei hi. Neih a thupi lo in ah, a kip a thupi ahi. Nidangah ko tai inn nei in ah, mawtaw tampi nei in ah, tun bel inn sapa ka om uh hang cih pen lem nawn lo ahi. Nidangah ko zawng lo mahmah in ah, Pasian mah ka cih tinten manin ka biakpan tua tan ah hong koih hi, tua pen lemzaw ahi ve. Lemzaw ahi ve. Hau mahmah ngei in tun bel nong i ci simmawh hanga ka hauh lai uh pen thei leu te cih mawk pen kingah nawn lo. Na gam hong piang hen. Pasian gam na sungah na piangsak nuam hiam? Nang a dia Calvary singlamteh tungah hong sipa mi khempeuh in taisan hi. Mi khempeuh in a taisat hun laitakin Jesu adingin na gam hong piang hen a ci ding mi kisam hi. Mary nungak melhoih mahmah, Joseph tawh zong kinakten lo ding ngaih cihtaka zong a kingaih hun laitakin vantungmi in Mary aw na gai ding hi. Pasian gam pian nangin Mary kikun hi. Judah ngeina hi. A zawlgai lam kitheih leh kidenglum ding, a taksa mahmah sihlawh thei ding. Nihna ah Joseph in tua thu theih leh mawhpih ngei het lo ahih cianga, ken la mawhpih ngei het lo a gai pen kei ta hi het lo dih teh ci-a a mak loh phamawh. Mary in Jesu ading, Jesu gam a sungah pian nangin khensatna lian mahmah bawl hi. Zawlgai hong kicia hong kidenlup leh si mai ning. Ka it mahmah Joseph in hong mak leh zong ka ngaih penpen sangin Jesu a teelzaw hi mai ning. Khensatna lian mahmah nih bawl hi. A sungah Pasian gam piangsak hi. Tuni dong a min mang thei lo hi. Lungdam bawl simin i gen hi. I sanggam RC-te bang thu a nget sim unah hel uh hi. A kimawk ngah hi lo hi. Nuntakna tawh khek ngama Pasian gam a sungah lam ding a phalteh tuni dong a min mang nawn lo hi. Na hamphatnate, na nusiat ngamna pen bek Pasian gam lamna hi. Dawn ngei teng dawn, nek ngei teng ne, nu le pa thangtat ngei a, ta kawma na gam hong piang ta hen cih bang hi thei lo. Mary bek hi lo hi. Joseph in Jesu limtakin leitungah mihing in a pian theih nangin Mary a mak loh bek hi lo hi. A nek a dawn ding uh lettama sepna tawh tha lo hi. Ka pianthak ma-ah lettama tawm sem ngei. Piangthak kum tampi kawi vakvak, mualtung kong tunteh lettama sem kik tun kum thum val. Ka tha hong lawpsak penpen, singkhawng ka nawt ciang, ka khuat ciang, ka dop ciang, ka gim mahmah ciang zong leitung in Jesu tangzai taka a theih pen kum 30 a phak khitteh an khawng tul nganga a vakte mi in a delh pan hina. Tua kum 30 sung pen Jesu a khanliat nanga lettama sepna tawh Joseph in ah a na vak toh ciatciat hi mawk in ah, tua nasep mualtungah khamtheih guihtheihte ka kep nading in ka lamteh Joseph phawk mahmah in tha ngah mahmah ka hi ve. Zum se lo kei. Halleluiah. Halleluiah. Joseph in Egypt khawngah na bukpih buaipih lua taipih kawikawi Pasian gam na lam hi. Halleluiah. Halleluiah. Na bukpih ding Jesu hi. Mi cih khempeuh beng a kisep le sem, number 4 a kisep le sem, zu a kizuak le zuak, nu le pa mi a mawh le mawh, zak gawpa ut khempeuh om nading hi lo hi. Jesu pen a kibukpih hi. Nu le pa thangtatna pan bukpih kul hi. Khamtheih guihtheih nasepna pan bukpih kul hi. Gitloh satlohnate pan bukpih kul hi. Piangthak khat sang nangawn a gilo zaw, teek om, mo om, hausa om, upa om, pawlpi sia zong om, pawlpi upa zong om. Tua bang dih lo. A kibukpih hi. Gitlohna pan Jesu i bukpih kul hi. Guktakna pan Jesu i bukpih kul hi. Nu le pa thangtatna pan Jesu i bukpih kul hi. Halleluiah. Na gam hong piang hen, vantungah na deihna kicin bangin, a ken na deih banga a kisep bangin leitungah kisem hen, leitungah piang hen, cih thu hi. Vana Pasian cih peuhpeuh a neng a tawnga a kiman banga leitungah a kimanteh, nang sungah a kimanteh, tua pen Pasian gam hong piang ahi hi. Halleluiah. Ai le ute naute, i hampha hi. Thu ngen ding hi hang. Hih zahtaka a haksa, hih zahtaka en i sepzawh loh ding nate i sepzawh nadingin mawhlawh hong tawisak Jesu Khrist pen singlamteh tungah na si a, ei hih zawh loh khempeuh hong hihsak a, a Kha Siangtho hong sawl a, ei thathanga i hih zawh lohte i hih zawh nadingin Huhpa hong pai hi. Huhpa hong pai khinta, i lasakna i sak bangin eite hong huh ding Kha Siangtho tuninah nang kiangah hong pai hi. Halleluiah. Ute naute, Jesu leitungah a vak lai-in damna a ngen, an ngen a, an a na ne, hamphatna a na ngen tampi tak a om lakah Luka lian 8 a neu 3, Lai Siangtho ka simteh tha hong ngahsak mahmah hi. A sungah dawi sagih bang a kihawlkhia ngei Mary, Joanna, Susanna le numei pawlkhat ten amau neihsate tawh Jesu le a nungzuite a huh uh hi. Lai Siangtho a kitawm sim kha mahmah pawl ahi ve. Jesu kiang pan a ngah ding mi tampi amah a hiang Jesu a huh cih pen Lai Siangtho sungah tawmvei kigelh mahmah hi. Ute naute, leitung bupin hamphat nading Jesu kiangah a nget laitakin Zogamah a ta zo nawn lo, a innteek zo nawn lo, pawlpi upate zong beng lei-ah nambat 4 ah a ut ut sem nu le pa thangtat ah pastorte nangawn zu le sa tawh a kidiah om ta. Leitungah Jesu pangpa mahmah in a om hun laitakin Mary te, Joanna te, Susanna te bangin Jesu huh dingin tuni takin nang na khensat ding hiam? Halleluiah. Topa aw, ka zawn le zawng zaw ning, na minthan nading ahih nak leh khamtheih guihtheih sem kei ning, beng lei kuan nawn kei ning. Nangma deih bangin thuak tentan ning Topa aw. Nang nasepna hanga mi khat in a tadawng lai, a khitui tawh a laitah en a kap ngeungeu cih mawk pen nang ta nang naute tungah hong tun loh phamawh hi. Tua ahih manin tuni takin ah ei CTBA te beng a kitamcinna penpen kuamte in bang na ngaihsun hiam? Nambat 4 khawng tawh a hau lo kei, na veng na pamte eng zenzen kei in. Eng kei in. Jesu Khrist a huh dingin Topa na gam hong piang hen na ci ding hiam? Jesu in a singlamteh pua zo lo hi, tukpih hi, diksa lua hi. Ahi zongin Sairin khuami Simon hong pai in ah, Roma galkapten Simon tungah tua singlamteh suan a, Jesu a puk laitakin Simon in ah huh kha hi. Ai le ute naute, i gamah Jesu puk hi, a van giksa hi. Simon bangin hih pa khualzin lam pai leltak khat hi. Jesu tawh kisawh kha kei leh tunin Sia Do Khup in a min a puam nangawn thei lo ding hi. Jesu huh dingin na kipat leh a mang thei nawn lo tangthu Jesu in nang hong pia ding hi. Halleluiah. Halleluiah. I gam kisia mahmah hi. Nainganzi zong kisia, i biakna zong kisia, na khempeuh kisia hi. Minam sung zong kisia hi. Vut le vai i suah hun laitak hi. Kilem thei lo. Kilem thei lo. Pasian nasem khat le khat nangawn kihaza. Evangelist-te zong khat le khat kihaza. Crusade bawl veve, ama bawlna mi tampi tak piangthak henla, a lawmpa bawlna lawhcing mel kei ei kici leh a ut evangelist-te zong om ta. Pastor-te zong om ta. Mihing kituh, kha kituh lo, member tam khawng kituh, biakinn hoih khawng kidem. A nasep thupi sim nawn lo. Zu ne ne le la lungkim pastor tampi om ta. Ai leh tuailai khangnote, Jesu hong pai laitakin a zalian nak tam lua, siampite zong om, biakna zalian zong om, leitunga zalian zong om. Tua khempeuh sangin minautangte tawh Jesu tamvei kisawh kha zaw a, minautangte in hehpihna tam ngah zaw a, ulian lam tawh a kisawh khak nak leh a kitawng uh hi mawk hi. Lai Siangtho na sim in. A zalian, a uliante le Jesu hong kimuh nak leh a kitawng hi zaw mawk hi. Bangmah lo teng ahih leh Pasian tate cihna ngahsak hi. Halleluiah. Siampite in Jesu khut pana piang lenggahzute, khomunte ne kha lo a, minautang vakvai tengin Jesu khut panin hehpihna sang uh hi. Halleluiah. Tunin na khuasung uh a vakvai lelkhat hang kimu dinmun zong hi thei lai kha ni teh. Ahi hangin Jesu khut pan Kha Siangtho na sang ding hi. Jesu gam nang sungah hong piang ding hi. I vekin Topa zahtakna tawh dingto dih ni. I crusade hun, i pawi hun mawk beisak lo ding hi hang. Halleluiah. Singgial crusade pana a kikhel lakah khuata mahmah pan kikhelna omin, tun Singgial Zang AG te pastor pa Reverend Lang Suan Thang, tua khuata pan kei tawh kikhel khawm a inntekte hi. Kei pen Singgialte hi lo, Kansaute a lengla a va paipa. Kum 36 Zogam, Kawlgam, leitung gam tuamtuamah lungdamna thuhilh dingin Pasian in hong zang a, khuatate kikhelna Topan thusim hi. Ei khuata teng kikaikhawm, internet khua zong hong kikoko ei, bata zi tawh zong kiko ei, naingan zi tawh hong kiko ei, ei malkual khawng khuata, khuata hai laitan nei lo a, tuni dong hong kikonate internet a paipai hi phamawh lo hi. Tuate ei buaipih ding zong hi lo. Khuatate a it Jesu tuni-in khuata pana kikhawm Tuimang biakinn pana Pasian mizatna suah ni hi thei hi. Leitungah lok dingah Pasian in sathau hong nilh ni hi thei hi. Halleluiah. A lamdang vangliatna Pasian hong piakna hi thei hi. Kum 10 val a kawng nuaisiah zaw nupi khat hih lai munah dam a, tun Malaysia tung hi. A khe tawh lam pai hi. Hih lai munah Pasian vangliatna kilatna mun hi. Halleluiah. Nang zong Pasian in tua bangin hong zang nuam hi. Jesu a lungdamsak dingin mi khempeuh in a taihsat hun laitakin, mi khempeuh in Jesu kiang pan hauhna, damna, hamphatna a nget laitakin, Mary-te, Joanna-te, Susanna-te bangin Jesu a huh nuntakna. Halleluiah. Tua a manpha mahmah nuntakna a nei ding mi Jesu in hong zong hi. Nang na hi thei hi. Pasian in Japan mawtaw teng tuangsak a, tuni dong ka nupa un ah ka khuanawl uh, Cikha ka pai uh teh tot loh phamawh in, tua lai ka tun uh teh ka gen ni loh khat uh om hi. Ka zu nek lai-in zawng lua mahmah ka hih man un ah sumpiak khat zong inn sungah om loh teh, Japan te, Japan gal lai a sik a nusiate uh bei hiangah a kizuak thei om ahih manin, sik sem le tupek tawh pai-in dum lui khempeuh to in ah sumsuak thei mu lo zaw lai hi ung, ka zu nek lai-in. Ahi hangin Jesu ka phat ciangin Pasian in a nuam mawtaw teng pia a, hih i mawtaw Kawlpi ka tut lai-in ah sili, Kawlpi a li bek om hi. Tun bel a za tulin om ta ding maw? Tua laitakin i wanzi minister-te le i mahazawngte, tuate bekin a zat van pen a nasempa tungah Topa in hong pia hi. Jesu ka neih ma-in Japan-te siksia zongin ka nupa un ah ka buai uh ahi hangin, Jesu sungah ka nuntak ciangin ah Topa in ah hong hehpih a, tun kum 13 Japan-te mawtaw nuam mahmah tungah Topa in hong tuangsak hi. Halleluiah. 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 Jesu mun na piak a, na gam kei sungah piang ta hen. Nidangin Setan gam hi mah, nidangin palangtatna gam hi mah, nidangin hauhnopna gam hi mah, nidangin huaihamna gitlohna gam hi mah, Topa, tuni takin nang hong mangin, ka sungah hong tengin, nang thu hong nei-in, vantungah na deihna kicin mah bangin kei sungah zong nang deihna hi hen. Tuni takin tua na cih ngam leh a tualniam mahmah na nuntakna a seisang mahmah dingin Jesu in hong lamto thei hi. Halleluiah. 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 Ute naute, thungetna nei-in limtakin ki-apna i neih khop ding ka lunggulh hi. Hih bang hun cikte ngah kik ding i hiam cih kigen thei lo hi. I it i ngaih mi tampi takten sihna hanmual hong liamsan hi. Leitung sia mahmah hi. Nung deuh bangin Kawlte khat in a zi a ngawnga tanin a lu khai-in lamlianah vakpih kawikawi mawk hi. Leitung pen kimulkimna bei hi. Tua hun laitakin Jesu adingin, halleluiah, missionary dingin na va tai pah zangzang kei zongin, namna pawlpi ah na tenna khua ah khamtheih guihtheih a zang lo, a zuak lo, a sem lo mi hi a, sum kisam lo hi lo, leitawi zaw tham liang a, Topa nang deih loh sem kei ning na cih tentan na pen Jesu a huh hi teh. Jesu in tua ding mi zong hi. Halleluiah. Halleluiah. Sodom le Gomorrah khuabuppi a siat mahmah hun laitakin a citak teitei Lotte innkuan Topa in thupha pia a. Halleluiah. Halleluiah. Pasian in, ute naute, hih leitung siat cihtaka a siat laitakin a citak ding tuailai khangno nang hong zong hi. Ka tuailai hun Jesu ka piak khak mah ka lungdam pen hi. Setan in pawlkhat a la ta zongin ka khangno hun khempeuh ka hat lai penteng Jesu pia kha ka hih manin ka lung a kim hi. Tu-in ah nong samnate uh hong pai zo nawn lo, phamawh kei. Ka hat lai-in tau lengah zan nai 9 ciang hun zang, dalkhaite in kumthak hun khen deih luai manin zan 12 hun khen zang dingin hong sam uh a, zanin tai phei in ah nai 9 in tau lengah kikhop man khit teh khuamialpi zanin tai, dalkhai ah hun zang phei. Pulpit ka tunte kha kibon lian a nuai-ah te so ziahziah. Topa'n tuahkhia in ci ahih manin pulpit ah ka tuahkhia le khatvei bek leisi kha ka hi ve. A mai-ah ten hong domto pah, hong lam pah. Tua kipan Pasian in hong lamto ta ding. Topa cih mang na hih manin ci-in a sawt lo a Australia mangkangte lakah thugen dia Pasian hong puak ahi ve. Halleluiah. Topa thu mang phot in. Na tuailai nunna Topa pia phot in. Halleluiah. Dalkhai bang tu tunga dena ka gen ka va paina, ordination a upan lopsak a cia tua zong hun zanga ka va paina a hang om ahi. 94 dalkhai ka pai lai un minthang lo lua, kuaman hong thei lo, kuaman hong deih nai lo ahih manin biakinn ngah zo lo, khaikhualte na kikhawm. Tua ordination ngah pate inn tuan ding a pa inn lam khin teng nai lo deuh, tua takah hong giaksak. Hun hong pai tohte tun dalkhaite senior pastor pa pen ka kikhopna uh inn neite hi inah, tu tunga ka va delh pa pen ka giahna uh inn neite hi. Halleluiah. Halleluiah. Ute naute, Pasian na liatsak mahmah leh na tuailai nunna Topa na piak nak leh tu tadin kuaman hong thei kei mah inteh. Ahi hangin Jesu tawh na kizop leh amah minthang luai maninah Jesu na liatsak nak leh Jesu pen kuaman liah zo lo. Halleluiah. Ei bel a pil zaw khat, a hau zaw khat in hong liah pahpah. Ahi hang Jesu liansak mahmah lehteh kiselcip thei lo. Hong kilangkhiasak teitei. Halleluiah. Tu laitak a haksa mahmah nuntakna na neih khak leh Sia Do Khupte nupa bangin Japante siksia kem luh a tai kawikawi dinmun sum leitawi kawikawi dinmun na hih khak leh. Halleluiah. Teci panna lianpi Jesu in hong pia ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin tuailai khangnote, tuni takin ah tua Jesu tawh kimu in. Kei pen a gensawnpa, palaipa bek hi-in ah, hong tuaipa bek ka hi a. Tuni takin Jesu taktak na muh ciangin, Sia Do Khup genin a langlang zong gen kha nai lo hi na ci ding hi. Jesu itna khitui hong tak keuhkeuh ding hi. Jesu pen na lawmngaihpa hong hi ta ding hi, na lawmngaihnu hong hi ta ding hi. Halleluiah. Jesu pen na bangkim hong hi ding hi. Amah tawh kikholh pen nuam na sa ngaungau ding hi. Halleluiah.